Arai obut ekwap erai tomon. Aboliasio nunu epaperone kesi ajaikino isawe lo osomero lo Aputon Primary School ko town kalo Katakwi. Napeti korioŋet kalo Action Aid kodistrikta kalo Katakwi, Sarah Agiro, ŋesi abala ebe erai lo ediope eipone lo ineris ka atumunak ka kesi da adumun apak na einer ka eŋarenok lu atumunak. Sa atumunak erai ituŋa lu eminasi efan, ŋesi eyau jo kesi abolia kwana. Elemarete ace akiro da, tine elosito nenca agwaun akiro. So, inakini akec aomisio ajau tene penen kida aomom akiro nu ikamunara kida apolis. Dumunete kesi da aomisio ace, nyo kwaen, kida edisiane da epaperone. Napeti koyapesi lo idwe ka atumunak kodistrikta kalo Katakwi Betty Aŋiro, ŋes obu otema atiar, erai lo ediope eipone lo aijaikin atumunak ajaut toma oprograms lu apugan. Iuta bere so aitubisikin aparan atumunak, nu inunume Uganda ŋin ikaru, olapa lo 8 lo 12 ŋin ikaru. Erai na aparan itemokit apugan, anu ainumunum atumunak, anu aitodolikin programs ikamuna keda atumunak, keda anu aanyun da ebe atumunak da ejaunos toma oriotin lu egiligila, anu aanyun be apolon o Uganda, kopiraro ne namba lo epol akere, ijaikinon da toma apolon programs nu eyautu apugan anu adukun kwap. Kopenati YLP. Ikotakino nen da ice kotoma atumunak kesi abalasi ebe ajalata kesi eŋarenok noi noi ipoliticians. Ibore epol noi ajalake ajalasi se politicians lu ipo kau papa atumunak. Ibore epol itosomate kesi sa itosom, and later on, epote kesi bobo, after a long run, arai apartin aujan. Lokonye neni bo ibakare, ba atumunak kesi ejai lu ejai emoral. Atumunak kesi epol ibore kwataŋin. Konye ibore epol kwape soda atumunak, kiuta soda acom. Neja atumunak, still abolia, ejai epone ejokar abolia. Konye elipe ŋo be orani iyatakit memere lolo bon da apalar. Ejaas ŋun da lo erai apolokiton atumunak kodistrikta kalo Katakwi Isaac Ogwang, ŋesi abala ebe erai lo ediope eipone lo icoris atumunak. Kota yaŋare awareness neja inyo, nejaas atumunak alo kopaŋina. Sese kesi ejenete ebe ejaas atumunak. Aboliasinei nu epapero nu ajaikin osomero lo Aputon, kotown kalo Katakwi ŋesi obu ojalak aŋor nu icipeta kwes kotown kalo Katakwi elumorete eigol ediope nejaas ŋun nu ipoite kotere ka agwelanar akinyanyan. Ibodabodan da kesi opotu oswalata lukec lu isomaete otipai kodistrikta kalo Katakwi eigol ediope kanu enot. Kanuka TV East, Francis Ochen, kodistrikta kalo Katakwi.